Janai kacang. Lapeh, Pak. Lapeh. Sibuk lah datang dulu. Ha? Iko dek ndak sajalan yo, kan? Iyo siko, lah, nan apo ko lah agak Pak Ji. Ha? Raso iyo siko tangah. Oh. Ko yo? Ngambil samo sepeda, Pak. Ha? Iyo. Iyo.